Fyrir löngu reis upp afl sem taldi sig geta tala fyrir Guð, endurskrifa lög hans og staðið í hans stað. Þetta er sagan af uppgangi mannsins í syndinni, hægfara skaðlegri spillingu sem spáðir fyrir í Biblíunni. Látið engan villa yður á nokkurn hátt, því að ekki kemur dagurinn nema fráhvarfið komi fyrst og maður syndarinnar birtist. Það sem virtist vera sigur reyndist vera gildra. Kirkja sem sprottin var á ofsóknum skipti á sannleikanum fyrir völd. Meistarverk blekkinga sem hafði verið í mótun aldir. En fræ sannleikans var ekki hægt að kæfa. Í baráttunni milli ljós og myrkurs hefur hvert val eilífar afleiðingar. Kæmi þér á óvart að heyra að Biblían hafi fyrir löngu sagt fyrir að stórveldi myndi rísa upp svo djarft að það myndi segjast tala fyrir Guð, standa í hans stað og jafnvel reyna að endurskrifa lögmál hans. Þetta er saga ofin inn í síður ritningarinnar, spádómur blekkingar sem spannar aldir og hristir grundvöll sannrar trúar. Eins og Páll skrifaði í síðara Þessalónikubréfi 2, 3 og 4: Látið engan villa yður á nokkurn hátt, því að ekki kemur dagurinn nema fráhvarfið komi fyrst og maður syndarinnar birtist. Hann er sonur glötunarinnar sem setur sig á móti Guði og rís gegn öllu því sem kallast Guð eða helgur dómur. Hann sest í musteri Guðs og gjörir sjálfan sig að Guði. Þessi orð bergmála með viðvörun, sannleikur þeirra ljósari en nokkru sinni fyrir. Páll sá það koma jafnvel á sínum tíma, hægfara lægvísa spillingu sem hann kallaði lögleysi. Þetta var ekki skyndilegur atburður, það læddist smátt og smátt inn eins og illgresi yfir garð. Í fyrstu stóðu hinir sönnu fylgjendur Krists staðfastir. Þeir máttu þola hrottalegar ofsóknir undir Rómaveldi. Trú þeirra reynd á leikvöngum þar sem ljón öskruðu og mannfjöldin fagnaði dauða þeirra. Þeir héldu fast í einfaldleika Krists. Trú þeirra skein eins og leiðarljós í myrkrinu. En þegar ofsóknunum linnti og kristni náði hilli hinna valdamiklu, breyttist eitthvað. Það sem hafði verið hreyfing sem einkendist að auðmýkt og fórnfýsi fór að leita samþykkis konunga og keisara. Og svo kom Konstantín. Trúskiptum hans á 4. öld var fagnað með sigri fyrir trúna. Ímyndið ykkur gleðina, keisarinn sjálfur hafði aðhylst kristni. En það sem virtist vera sigur var það gildru. Stjórn Konstantínusar leiddi til hættulegra málamiðlana. Heiðnum siðum og kristinni trú var blandað saman og þessi nýja blanda, frekar en að heiðra Guð, þynti út sannleika hans. Sjáðu þetta fyrir þér. Virðulegi salir Rómar, þar sem kristnir biskupar stóðu öxl við öxl með heiðnum prestum. Skikkjur þeirra ljómuðu af auði. Kenningar Krists, svo hreinar og auðmjúkar, voru íklæddar pompi og prakt veraldlegs valds. Athafnir fengnar að láni frá heiðnum hefðum læddust inn í kirkjuna og með hverju skrefi frá ritningunni var erfiðara að þekkja sannleikan. Það sem kom fram var trúarkerfi sem spádómur Páls kallaði mann syndarinnar. Fölsuð trú sem ætlað að draga tilbeiðslu frá Guði. Þetta er eins og ferðalangur sem týnist í þéttum skógi. Í fyrstu er stígurinn greiður, merktur með skiltum sem vísa heim. En þegar ferðalangurinn ráfar er hann truflaður. Falskar slóðir sem virðast aðlaðandi en liggja dýpra inn í óbyggðirnar. Þetta var leiðin sem kirkjan fetaði, lokkuð burt af veraldlegri hilli og freistingum stjórnunar. Satan sjálfur skipulagði þetta. Minnist þess hvernig hann freistaði Krists í eyðimörkinni og bauð honum öll ríki heimsins í skiptum fyrir tilbeiðslu. Kristur áveitaði hann og sagði: Drottinn Guð þinn skalt þú tilbiðja og þjóna honum einum. En mannkynið hefur ekki verið jafn staðfast. Satan lokkaði kirkjuna með sömu freistingu og í leit að valdi konunga lét hún undan áformum hans. Leiðtogi þessa kerfis, páfinn, varð álitinn fulltrúi Krists á jörðinni og krafðist æðsta valds yfir öllum trúuðum. Samt er Biblían skýr: Kristur er höfuð kirkjunar. Þessi djarfa fullyrðing var ekki bara guðfræðileg mistök.
hún var bein áskorun til Guðs. Með því að upphefja mannlegt vald yfir guðlegum lögum reyndi þetta kerfi að setja sig í hásæti Guðs. Og því féll það sem hafði byrjað sem hrein og einföld trú í skuggan af fölsun. Meistarverk mátt Satans sem ætlaði að blekkja og hneppa í þrældóm. En fræ sannleikans hurfu aldrei að fullu. Eins og logi sem berst á móti vindi, þoldu henni trúuðu að halda fast í orð Guðs. Saga þeirra og framvinda þessara atburða minnir okkur á að baráttan milli góðs og ills ekki bara saga úr fortíðinni, það sagan okkar, hér og nú. Það ein mesta kaldhæðni sögunar. Rómversk-kaþólsk kirkja, sem segist vera verndari hinnar sönnu trúar, hefur sakað mótmælendur villutrú og aðskilnað frá hinni einu sönnu kirkju. En þegar við lítum dýpra vaknar spurningin: hver yfirgaf raunverulega upprunalega kenningar Krists? Hver sneri sig frá þeirri trú sem eitt sinn var afhent hinum heilugu? Sönnunargögnin eru skýr. Það voru ekki mótmælendur, heldur kirkjan í Róm sem viltist frá hinum hreina sannleika fagnaðarerindisins. Í leit sinni af völdum og stjórn viðurkenndu leiðtogar rómversku kirkjunar að orð Guðs væri mest í óvinur þeirra. Biblían með sínum skýra og stingandi sannleika afhjúpar villu og bendir beint á Krist sem höfuð kirkjunar. Til að viðhalda valdi sínu bældi Rómarkirkjan ritningarnar niður og hélt þeim leyndum fyrir fólkinu. Aldir var Biblían bönnuð, lokuð inni á tungumálum sem aðeins prestar og fræðimenn gátu lesið. Fólkinu var sagt að það gæti ekki skilið það sjálft og það yrði að treysta á kirkjuna til að túlka það fyrir það. Með því að þagga niður í orðinu þaggaði kirkja niður í rödd Guðs og skildi fólki eftir berskjalda fyrir blekkingum. Biblían hafði varað við þessu. Í Daniel var spáð að kraftur myndi koma fram sem myndi hafa í hyggju að umbreyta helgitíðum og lögum. Páfadómur uppfyllti þennan spádóm af nákvæmni. Ein djarfasta breytingin var innleiðing á dýrkun líkneskja sem fengjum voru að láni beint úr heiðni. Til að réttlæta þessa framkvæmd fjarlægði rómversk-kaþólska kirkjan annað boðorðið sem bannar tilbeiðslu á líkneskjum og skipti 10. boðorðinu til að viðhalda hefðbundinni tölu. Þetta var ekki aðeins textabreiting, þetta var bein árás á helgi lögmáls Guðs, að snúa orðum hans til að passa við mannlegar langanir. En mesta breytingin átti eftir að koma. Hvíldardagurinn sem Guð stofnaði við sköpunina var hugsaði sem ævarandi áminning vald hans sem skapara. 1. Mósebók 2:3 segir: og Guð blessaði hinn 7. dag og helgaði hann. Jesús hélt jafnvel hvíldardaginn og postularnir hans héldu áfram að heiðra hann eftir upprisu hans. En með lúmskum blekkingum skipulagði Satan breytingu. Með því að nota rómversk-kaþólsku kirkjuna sem verkfæri sitt reyndi hann að skipta út hvíldardeginum fyrir sunnudag, virðulegan dag sólarinnar, dag sem heiðnir menn virða. Þessi breyting gerðist ekki á einni nóttu. Í fyrsta lagi var sunnudagur kynntur sem hátíð til að heiðra upprisu Krists á meðan hvíldardagurinn var enn haldinn, en fljótlega var hvíldardagurinn endurmerktur sem dagur drunga og föstu, en sunnudagurinn var dagur gleði og hátíðar. Rómarkirkjan reyndi að fjarlægja kristni frá gyðinglegum rótnum sínum og hvatti til þessara breytinga. Snemma á 4. öld gaf Konstantínus keisari út fræga tilskipun sína árið 321 eftir Krist, þar sem hann lýsti því löglega yfir að sunnudagur væri opinber hátíð. Á virðulegum degi sólarinnar skulu sýslumenn og fólk sem býr í borgum hvílast og láta öll verkstæði vera lokuð. Tilskipun Konstantínusar var ekki bara trúarleg yfirlýsing, þetta var pólitísk stefna. Hann reyndi að sameina heimsveldi sitt með því að blanda saman heiðnum og kristnum venjum. Biskupar kirkjunar, knúnir áfram að metnaði og valdaþorsta, studdu þessa ráðstöfun. Þeir gerðu sig grein fyrir því að með því að laga sig að stefnu Konstantínusar myndi það auka áhrif þeirra, jafnvel þótt að þýddi að skerða sannleika Guðs. Með tímanum var hvert kirkjuþingið sem hækkaði mikilvægi sunnudags og dró úr mikilvægi hins sanna hvíldardags. Það sem byrjaði sem pólitísk þægindi var djúpt rótgróin hefð
fest í sessi sem guðleg stofnun. Á sama tíma var hvíldardegi Biblíunnar varpað til hliðar, stimplaður minjar gyðingdóm og fylgjendur hans bölvaðir. Þetta var meira en tímasetningabreiting. Fjórða boðorðið er það eina sem beinlínis auðkennir Guð sem skapara. Önnur Mósebók 20:11 segir: Því að á 6 dögum gjörði Drottinn himin og jörð, hafið og allt sem í þeim er, og hvíldist hinn 7. daginn. Fyrir því blessaði Drottinn hvíldardaginn og helgaði hann. Með því að færa fókusinn yfir á sunnudaginn gróf Rómakirkjan undan valdi Guðs og skyggði á minnisvarða sköpunarverksins. Það var úthugsuð ráðstöfun til að upphefja mannlega hefð ofar guðlegu lögmáli og uppfylla spádóma Páls að kraftur myndi rísa upp yfir Guð. Þetta er eins og barn sem erfir ómetalegan arf frá foreldri sínum, fjársjóð sem er hannaður til að minna þau á arfleið sína. Í stað þess að þykja vænt það, nota þeir það fyrir eitthvað áberandi, eitthvað sem finnst nútímalegra og aðlaðandi. Með tímanum dofnar minningin foreldri þeirra og raunverulegt gildi gjafarinnar gleymist. Hvíldardagurinn var sá arfur, heilagt tákn sköpunarkraft Guðs og kærleika sem skiptar út fyrir fölsun sem ætla var að treysta stjórn mannsins. Margir í dag trúa því að sunnudagurinn hafi orðið hinn kristni hvíldardagur vegna þess að Jesús reis upp á þeim degi. Það er hughristandi, en hún á sér engan stoð í orði Guðs. Hvergi í Biblíunni segir að Kristur eða apostolarnir hans hafi gefið sunnudeginum sérstaka þýðingu. Ritningarnar þegja þessa fullyrðingu, en samt er hún boðuð hátt á þeim sem hafa mótað söguna eftir eigin löngunum. Þessi hugmynd sunnudagshelgi hófst ekki með Kristi eða apostolunum. Rætur þess ná aftur til þess sem Páll lýsti sem lögleysi. Jafnvel á tímum Páls var þessi leyndardómur að verki og fléttaði blekkingu sína meðal þjóna Guðs. Með tímanum óx það og safnaði styrk, þar til það varða risavöxnu kúgunarkerfi, þaggaði niður sannleikann og setti í staðinn hefðir sem hentuðu metnaði hans. Á 7. öld hafði páfadómur komist til valda og uppfyllt spádóma Daníels og Opinberunarbókarinnar. Þetta markaði upphaf kafla myrkurs í mannkynssögunni, 1260 ára yfirráð páfa. Á þessum tíma var ljós sannleika Guðs hulið og fólki leitt í andlega ánauð. Biblían var bæld niður, síður hennar huldar. Þeir sem eitt sinn höfðu reitt sig á skýra kenningar orð Guðs var nú sagt að treysta á páfan og prestana til hjálpræðis. Þetta var ekki aðeins stjórnunarbreyting, þetta var umbreyting á trúnni sjálfri. Fólki var kennt að fyrirgefningu var aðeins hægt að finna í gegnum kirkjuna. Sú aflausn kom ekki frá Kristi, heldur af höndum presta. Orð ritningarinnar sem lýsa því yfir að einn er Guð, einn er á meðalgangari milli Guðs og manna, maðurinn Kristur Jesús, var grafinn undir mannlegar hefðir. Hlýðni við páfa var mælikvarði trúarinnar og þeir sem neituðu að lúta fenguð harða refsingu, jafnvel dauða. Heimurinn fór inn í það sem við köllum nú myrku miðaldir og nafnið er viðeigandi. Myrkrið huldi huga karla og kvenna, andleg blinda sem náði inn í hvert horn lífsins. Syndin var klædd skikkjum réttlætisins og spilling var sýnd sem heilaleiki. Kirkjan krafðist verka til að friðþægi fyrir synd, pílagrímsferða til fjarlægra landa, iðrunarverka, tilbeiðslu minja og byggingu mikilfenglegra dómkirkna. Allt þetta var krafist ekki til að færa fólki nær Guði, heldur til að auka og styrkja kirkjuna. Henni trúuðu voru fáir, en þeir stóðu fastir. Í felum héldu þeir fast í sannleika fagnaðarerindisins og neituðu að beygja sig fyrir fölsku yfirvaldi sem reyndi að stjórna þeim. Þetta voru þeir sem skildu að henni réttlátu munu lifa fyrir trú, ekki eftir skipunum manna. Samt var andspyrna þeirra hræðilega dýrkeypt. Margir voru fangilsaðir, pyntaðir og drepnir fyrir trúfesti sína við lög Guðs. Til að réttláta vald sitt hélt páfadómur því fram að biskuparnir í Róm hefðu alltaf haft æðsta andlega vald. Þetta var lygi, en þetta var lygi studd af fölsuðum skjölum og tilbúnum tilskipunum.
Munkar unnu í leyni að því að búa til falskar frásagnir og kynntu þær sem forn sannindi. Þessar falsanir voru samþykktar án efasemda af þeir sem þegar höfðu hafnað skýrum kenningu ritningarinnar. Á sama tíma dýpkaði myrkrið. Tilbeiðsla á líkneskjum heiðinna trúarbragða varð algeng í kirkjunni. Hjátrú kom í stað skynsemi og blind trú á spillta presta og biskupa leiddi fólkið út í meiri fáfræði. Leiðtogar kirkjunnar sem létu undan luxus og löstum settu fordæmi sem fólki fylgdi. Niðurstaðan var samfélag gegnsýrt af siðleysi, heimur þar sem valdi Guðs og skipt út fyrir vald manna. En Rómakirkjan reyndi í hroka sínum að breyta lögum Guðs. Það lýsti því yfir að hvíldardagurinn hefði verið færður til sunnudags, fyrsta dag vikunar, og að þessi breyting hefði verið gerð undir valdi kirkjunar sjálfrar. Catholic Catechism segir djarflega: í gamla lögmálinu var laugardagurinn helgur, en kirkjan sem Jesú Kristur leiðbeindi og leiddi að vanda Guðs hefur skipt út sunnudegi fyrir laugardag. Svo nú helgum við fyrsta daginn, ekki 7. daginn. Sunnudagur þýðir nú dagur drottins. Samt engin ritningarlegur grundvöllur fyrir þessari fullyrðingu. Einn kaþólskur rithöfundur sagði: sunnudagshald mótmælenda er virðing sem þeir votta valdi kirkjunar þrátt fyrir sjálfan sig. Þessi breyting var bein árás á 4. boðorðið, eina boðorðið sem auðkennir Guð sem skapara himins og jarðar. Með því að breyta því reyndi kirkjan að grafa undan valdi Guðs og skipta því út fyrir sitt eigið. Hvíldardagurinn var tákn milli Guðs og fólks hans, áminning sköpunarkraft hans og sáttmála hans við mannkynið. Honum var ætlað að benda á hann sem uppsprettu alls lífs og er verður allra tilbeiðslu. Að breyta honum var að slá á kjarna lögmáls Guðs. Sagan heldur áfram og myndin af andlegum yfirráðum verður enn skarpari. Á 11. öld hafði rómversk-kaþólska kirkja náð nýjum hæðum sjálfskipaðs valds. Gregorius Páfi VII, maður sem hafði engin takmörk fyrir metnaði, gaf yfirlýsingu sem skók heiminn. Hann hélti fram að kirkjan væri ekki aðeins fullkomin, heldur óskeikul, að hún hefði aldrei skjáttlast og gæti aldrei skjáttlast samkvæmt ritningunum. Dirfska þessara fullyrðingar, sem á rætur sínar að rekja til mannlegs stolts, er í hrópandi mótsögn við eðli Krists sem kendi: hver sem vill vera fremstur sé síðastur allra og þjónn allra. Þessi krafa óskeikuleika var ekki aðeins orð, hún varð af vopni. Skrifin sem studdu þessa skoðun voru djörf og ósveigjanleg. Í stolti sínu lýsti Jóhannes 22. páfi sig sem Dominium Deum Nostrum Papam, eða drottning Guð vor páfi. Þótt að í síðari útgáfum hafi orðinu Deum, Guð, verið sleppt, var andi þessara yfirlýsinga viðvarandi. Gregorius VII styrkti þessa afstöðu enn frekar og hélt því fram að páfinn væri æðsti dómar í öllum málum sem tengdust kirkjunni. En metnaður Gregorius stoppaði ekki við andleg málefni. Hann útvíkkaði vald sitt inn á stjórnmálasviðið og lýsti því yfir að hann hefði vald til að steypa keisurum og konungum á stóli. Fyrir Gregorius var páfinn ekki aðeins andlegur leiðtogi. Hann var æðsti stjórnandi bæði kirkju og ríkis. Tilskipanir hans voru taldar ótvíræðar og endanlegur dómur. Í hans augum voru jafnvel valdamestu jarneski konungar háðir vilja kirkjunar, með Gregorius sem æðstu rödd hennar. Þessi fullyrðing vald náði sínum dramatísku hæðum þegar Gregorius VII lenti í átökum við Hinrik IV, keisara Þýskalands. Hinrik hafði þorað að ögra yfirráðum páfa, ráðstöfum sem Gregorius myndi ekki þola. Til að bregðast við bannfærði Gregorius Henry og lýsti hann steyptan af stóli. Bannfæring keisara var ekkert létt mál. Það sendi höggbylgjur alla Evrópu og hvatti til uppreisnar meðal prinsa Hinriks og skildi keisaran eftir einangraðan. Í örvæntingu eftir að endurheimta stöðu sína og tryggja hásæti sitt, lagði Henry af stað í ferðalag yfir Alpana hávetur. Hann og lítið fylgdarlið hans stóðu gegn ísköldum vindum og svikulum stígum. Áfangastaður hans var kastalinn í Kanasa, þar sem Gregorius hafði leitað hælis. Við komuna fékk Hinrik ekki áheyrn hjá páfanum.
Þessi stað var hann látinn bíða í nístandi kuldanum í ytri forgarði kastalans með höfuðið hulið og fæturna berar. Í klæðum iðruna manns í 3 langa daga fastaði Hinrik og játaði og þoldi niðurlæginguna sem Gregorius hafði á hann lagt. Það var ekki fyrr en þá sem Páfi samþykkti að hitta hann. Jafnvel þá voru skilyrði falin í fyrirgefningu Gregorius. Konunglegt vald Hinriks yrði áfram í limbói með fyrirvara frekara samþykki páfa. Þessi atburður sem gerður var ódauðlegur sem gangan til Kanasa sýndi fram á umfang valds Gregoriusar og hversu langt keisari þurfti að ganga til að leita sátta. Hversu frábrugðinn er þessi atburður fordæmi Krists? Jesús konungur konungana krafðist ekki slíkra niðurlægingar. Hann satt ekki í dómi og neyddi fólk til að mala sér til miskunnar. Forysta Krists einkenndist af auðmýkt, þjónustu og samúð, andstætt yfirþyrmandi stolti Gregoriusar. Fullyrðingarnar óskeikuleika páfa og æðsta vald voru ekki aðeins kúandi heldur hættulegar. Þeir settu fallvalta menn í stöðu sem var frátekin fyrir Guð einn. En þegar Gregorius VII montaði sig að sigri sínum á konunginum, var fræjum andspyrnunar sáð. Margir beygðu sig fyrir valdi páfa, en sumir sáu í gegnum tilgerðina og héldu fast í orð Guðs. Þeir vissu að Kristur, ekki páfinn, var hið sanna höfuð kirkjunnar. Þeir skildu orð Péturs, framar ber að hlýða Guði en mönnum. Atburðir páfadóms Gregoriusar sýna að hve miklu leyti mannlegt stolt getur spillt því sem átti að vera heilagt. Kirkjan sem eitt sem var leiðarljós auðmýktar og kærleika Krists var orðin hásæti hroka og kúgunar. Jafnvel á myrkustu stundum hélt sannleikur orðs Guðs áfram að skína og veitti öllum von sem leituðu hans. Og þannig heldur sagan áfram og spennan milli ljós og myrkurs verður sífellt sterkari. Sagan dýpkar og skuggarnir þyngjast enn. Rómarkirkjan hafði þegar hafið sig yfir konunga og lýst yfir óskeikuleika, hélt áfram hörmulegu fráfalli sínu og viltist lengra frá sannleika orðs Guðs. Þetta fráhvarf frá hreinleika ritningarinnar var ekki skyndilegt, heldur hægfara og meðveitað ferðalag burt frá ljósinu. Áhrif heiðinnar heimspeki leiddist inn í kenningar hennar eins og eitruð þoka og byrgðu einföld og skýr sannindi Biblíunnar. Meðal þessara blekkinga var trúin á náttúrulegan ódauðleika sálarinnar og meðvitund í dauðanum. Þessi hugmynd, ekki sótt í orð Guðs heldur úr heiðinni hugsun, opnaði dyrnar af venjum og trú sem átti eftir að móta kenningar kirkjunnar aldir. Biblían er skýr, því að þeir sem lifa vita að þeir eiga að deyja, en hinir dauðu vita ekki neitt og hljóta engin laun framar því að minning þeirra gleymist. Samt var þessum einfalda sannleika vikið til hliðar og í staðinn kom kerfi sem færði ótta og hjátrú inn í hjörtu fólksins. Lotning dýrlinga og Maríu mey spratt upp úr þessari fölsku kenningu. Bænu var beint til hinna látnu eins og þeir gætu beðið fyrir hönd hinna lifandi. Styttur og minjar voru virtar og hreinni tilbeiðsla á Guði var skipt út fyrir venjur sem líktu skurgoðadýrkun fornaldar. Kirkjan sem hafði yfirgefið boðorð Guðs aðhylltist hefðir sem upphafði skapaðar verur yfir skaparan. Frá trúnni á ódauðleika sálar kom önnur ókveikjandi kenning, eilíf kvöl í helvíti. Í stað kærleiksríks og réttláts Guðs var fólki kennt að líta á hann sem harðstjóra, dæma sálið til endalausar þjáningar fyrir syndirnar sem framdar voru í stuttu jarnesku lífi. Þessi kenning var ekki studd af ritningunni sem segir laun syndarinnar er dauði en náðargjöf Guðs er eilíft líf í Kristi Jesú drottni vorum. Ef laun syndarinnar er dauði getur það ekki verið eilíf þjáning. Eilíf þjáning jafngildir ódauðleika og ódauðleiki er aðeins til í návist Guðs og með því að neita af ávisti tré lífsins samkvæmt Opinberunarbókinni. Hugmyndin miskunnsaman Guð var hulin og skelfing ríkti í staðinn. En kirkjan lét ekki þar við sitja, hún kynnti hugmyndina hreinsunareldin, stað tímabundinna refsingar þar sem sálir myndu þjást til að hreinsa sig áður en þær kæmust inn í himnaríki. Þessi kenning, sem er algjörlega fjarverandi í Biblíunni, var það stjórntæki.
Kirkjan nýtti sér óttann við hreinsunareldin sér til framdráttar, bauð aflát, loforðum fyrirgefningu og lausn frá refsingu fyrir syndir bæði fortíðar og framtíðar. Þessi aflát voru ekki gefin frjálslega af náð, heldur voru þau seld fyrir verð. Þau urðu söluvara, skipt fyrir peninga eða hollustu við páfann. Þeir sem börðust í stríðum páfa eða útrýmdu óvinum hans gátu unnið sér inn aflát. Fyrir þá sem vilja ekki eða geta ekki þjónað á slíkan hátt myndi einföld greiðsla nægja. Fjölskyldur í örvæntingu eftir að frelsa ástvini sína úr kvölum hreinsunareldsins tæmdu sparifé sitt til að kaupa það sem þeim var sagt að veri guðleg miskunn. Kirkjan auðgaðist, kistur hennar yfirfullar af gulli hinna fátæku, þjakaðir af sektarkennd. Leiðtogar þess lifðu í ríkidæmi, fjarri auðmýtt Krist sem sagði: refar eiga greni og fuglar himins hreiður, en mannssonurinn á hvergi höfðu sína að halla. Andstæðarnir hefðu ekki geta verið meira ábyrrandi. Eftir því sem kirkjan viltist lengra frá ritningunum, spillti hún jafnvel helgiathöfn kvöldmáltíðar drottins. Í stað hins einfalda einlega minnisvarða sem Kristur stofnaði, kom hún á skurgoða dýrkun. Prestar sögðust hafa vald til að umbreyta brauði og víni í bókstaflegan líkama og blóð Krists. Weismann kardináli lýsti því þannig: með guðlastandi yfirlæti héldu þeir opinberlega fram krafti þess að skapa Guð, skapara allra hluta. Þessi kenning sem setti Guð í hendur presta krafðist óbilandi hollustu. Þeir sem neituðu að samþykkja það voru fordæmdir sem villutrúamenn og mættu oft dauða. Fjöldi þeirra sem héldu fast við sannleika ritningarinnar, sem ekki vildu beygja sig fyrir guðlastandi fullyrðingum kirkjunar, voru brenndir á báli eða pyntaðir á annan ólýsanlegan hátt. Og svo á 13. öld stofnaði kirkjan rannsóknarréttin, kerfi sem er svo grimmt, svo miskunnarlaust, að sjálft nafn þess vekur enn ótta. Í skjóli þess að vernda trúna varð hún að hryðjuverkatæki og beitti ofsóknum með ólýsanlegri grimmd. Pyntingaklefarnir bergmáluðu af hrópum þeirra sem voguðu sér að halda Biblíunni ofar fyrirmælum manna. Milljónum var slátrað og eini glæpur þeirra var trúfesti við orð Guðs. Þetta voru dagar ólýsanlegs myrkurs, tími þar sem sannleikurinn virtist nánast slöknaður. En jafnvel í miðjum þessum stormi voru þeir sem héldu fast. Þeir héldu fast í fyrirheit ritningarinnar, vitandi að hlið heljar myndi ekki vera fólki Guðs yfirsterkara. Hugrekki þeirra, trúfesti og fórnvísi myndi ekki gleymast, því að þeir voru vitni að krafti Guðs í yfirskýðum heimi. Vald páfadómsins hafði náð hámarki. Konungar og keisarar, hinir voldugu höfðingja jarðarinnar, krupu fyrir tilskipun þess. Krónur þeirra lagðar í undirgefni undir vilja kirkjunar. Utanfrá virtist sem Rómakirkjan var í ósigrandi, virki guðlegs valds, en á bakvið þessa ytri valdasýningu lá hólur kjarni, andlegt tómarúm sem bergmáliði af fjarveru sannleikans. Það var ríki byggt á mannlegu stolti, ekki grundvallað á orði Guðs. Biblían, ljósið sem hafði getað lýst upp þetta myrkur, var hulið fólkinu. Dýrmæt sannindi þess voru læst inni, skrifuð á tungumál sem aðeins hinir lærðu gátu lesið. Jafnvel prestarnir sem áttu að leiðbeina hjörðinni voru oft fáfróðir kenningar hennar. Líkt og farisearnir til forna höfnuðu leiðtogar kirkjunnar ljósi sannleikans vegna þess að það afhjúpaði syndir þeirra. Þeir héldu fast í hefðir sínar og vald, ófúsir til að gefast upp fyrir stingandi skýrleika lögmáls Guðs. Og á meðan orð Guðs var þaggað niður, stjórnuðu þeir með stjórnlausu valdi. Þeir lögðu boðorð Guðs til hliðar og setti sín eigin lög í staðinn. Lög sem hentuðu metnaði þeirra og löngunum. Niðurstaðan var spillingastjórn, páfar og predikarar bjuggu í luxus, hallir þeirra fylltust af prýði á meðan fólki bjó við fátækt. Þeir létu undan löstum sem voru svo svívirðilegir að jafnvel veraldlegir valdhafar sem þekktir voru fyrir eigin bresti reyndu að koma þeim frá völdum. Mennirnir sem sögðust vera fulltrúa Krists á jörðu höfðu alræmdir fyrir ranglæti sitt. En þetta andlega myrkur var ekki bundið við leiðtoga kirkjunar. Það breyttist út alla Evrópu og kæfði framfarir og þekkingu. Undir járngreipum páfadóms staðnaði álfan, menntun minnkaði og ljós nýsköpunar slöknaði.
Þetta var öld siðferðislegrar og vitsmunalegrar lömunar, tími þegar kristni virtist visna undan eigin spillingu. Orð spámannsins Hósea fengu hrollvekjandi uppfyllingu á þessum tíma. Líður minn verður afmáður af því að hann hefur enga þekking, af því að þér hafið hafnað þekkingunni, þá vil ég hafna yður, svo að þér séuð ekki prestar fyrir mig, og með því að þér hafið gleymt lögmáli Guðsiðar, þá vil ég gleyma börnum yðar. Hósea 4:6. Þessi orð töluðu heim þar sem sannleikanum hafði verið varpað til hliðar, þar sem lögmál Guðs var gleymt og fólki lifði í synd. Hósea segir einnig, því að í landinu er engin trúfesti, né kærleikur, né þekking á Guði. Þeir sverja og ljúga, myrða og stela og hafa framhjá. Þeir brjótast inn í hús og hvert mannvígi tekur við að öðru. Hósea 4:1-2. Þannig var ástandið í heiminum undir yfirráðum páfadóms. Sagt er að þegar þú lokar augunum í dimmu herbyggi verði jafnvel minnsti ljósglampi blindandi. Ímyndaðu þér fjölskyldu týnd í víðáttumiklum dimmum skógi með engan áttavita til að leiðbeina sér, engar stjörnur til að lýsa upp leið þeirra. Þau ráfa í hringi og hvert skref leiði þau dýpra í ringulreið og örvæntingu. Skyndilega flöktir dauft ljós í fjarska, lukt sem ókunnugur maður heldur á sem er komin til að vísa þeim heim. En í stað þess að hlaupa í átt að ljósinu snýr fjölskyldan sér undan, hrædd við hvað það gæti sagt ferð þeirra. Þetta var ástand heimsins að hátindi páfavaldsins. Lukt Guðs orðs var þarna flöktandi með eilífan sannleika, en það var hunsað, jafnvel bælt niður. Leiðtogar kirkjunar sem óttuðust hvað ljósi gæti opinberað verk þeirra völdu að skilja heiminn eftir í myrkri. Þeir bundu fólki með fáfræði og tryggðu að það væri háð mannlegu valdi frekar en guðlegri leiðsögn. Afleiðingar þessarar bælingar voru hrikalegar. Þar sem Biblían þjónaði ekki sinn siðferðislegur áttaviti, blómstraði óheft synd. Blótsyrði, lygar, þjófnaður, framhjáhald, þetta voru ekki undantekningar, heldur normið. Blóðsúthellingar urðu svo algengar að svo virtist sem eitt ofbeldisverk tæki við að öðru án þess að endir þess fyrra væri í sjónmáli. Heimurinn var fastur í hringrás örvæntingar, íbúar hans brotnir undan þunga andlerar og siðferðislegar hnignunar. Og þó var ekki hægt að slökkva orð Guðs jafnvel í þessu myrkri. Þótt það væri bælt niður, hélst sannleikur þess og beið þess að brjótast fram og skína á ný. Saga þessa tímabils er áminning hrikalegar afleiðingar þess að snúa frá lögmáli Guðs. Og það geymir líka vonarglætu, því ljósið verður ekki falið að eilífu og myrkrið, hversu djúpt sem það er, getur ekki sigrast á því.